Претплатото на македонска опера и балет и оваа година традиционално, во свечена и пријатна атмосфера се одржа прославата за Денот на независноста на Република Словенија. На овој настан присуствуваа пријателите на Словенија во Република Македонија, како и бројни владини представници. Ова беше вечер на дружење, вечер каде вистинските гурмани можеа да уживаат во вкусот на традиционалната словенечка храна, и како шлак на оваа забава беше концертот на легендарниот Зоран Предин и групата Лачни Франц. The National Day is important for Slovenia. I'm glad that you have come here in such a huge number. There are also some other events here tonight, so we combine 3 events in one. So this reception is combined with the opening of the exhibition of the Slovene comics. You will find it there in the main hall of the Macedonian Opera and Ballet. There is a retrospectiva of the Slovene comics from the, let's say, late 50s till currently, and this is really the best selection of this, what we have, and it's also Europe-wide known. After the reception, when the reception will slowly lose its energy, there will be another energy focus coming in on this plateau. We have here the legendary Slovene rock band Lachni Franc, although with the new composition, the junior composition, and with Zoran Predin, its founder, its soul, its spirit. I'm glad that they are here tonight, and after reception, the concert will start. It will be a festival for us all. For us who are from my generation, we can say it will be kind of mini Woodstock. So I'm very glad that they are here. We have also here 6 Slovene police in uniforms. They are here because they have come from Georgia, where they are located for this month. I think it's 17th contingent already in a row. So I'm glad that they are here. So they are enjoying, as we all, but they are in uniforms that we know they are Slovene police. So it's also a nice combination of this, what we have here tonight. Of course, the core, France Prešeren, they celebrate this year 20th anniversary. It's also an important sign. No wonder they sing the so good. Hvala lepa. Вие сте организатор на оваа стрип изложба која што се одржува деновиве во просториите на Македонската опера и балет. Ке ни раскажете ли малку повеќе за вашата работа и конкретно за оваа изложба? Torej na tej razstavi predstavljamo slovensko reprezentanco, kar se tiče avtorjev stripa. In sicer za mene osebno 7 najboljših slovenskih avtorjev, od teh 7 so 3 tudi nagrajenci že Prešernove nagrade, velike nagrade, 2 Miki Muster in Kostja Gatnik, in Prešernovega sklada Tomaž Lavrič. Од сите овие автори, кој е најдобриот во моментот и кој е најдобро прифатен меѓу словенечката публика? Torej, trenutno najmočnejši slovenski avtor je Tomaž Lavrič. Kar se pa tiče splošno, pa Miki Muster, ki je po določenih podatkih mogoče celo najmočnejši, najbolj prodajani slovenski avtor nasploh. Torej, ne samo stripovski avtor, torej tudi od vseh pesnikov, pisateljev. In prodaja njegovih stripov se trenutno giblje že tam
približno okoli 900 tisoč. V imenu organizatorja in seveda vseh skupaj čestitam za izbiro skupine na proslavi Dneva državnosti. Moram priznati, da smo zelo ponosni in mogoče bi zdaj vseeno za začetek zagreli celo zadevo z eno tako rojstnodnevno čestitko. Namreč njegova ekscelenca ambasador Republike Slovenije v Republiki Makedoniji ima danes rojstni dan. In vas prosim, če mu vsi skupaj zapojejo. Vse najboljše zate, vse najboljše zate, vse najboljše, dragi Milan, vse najboljše zate. Bravo. Za vse dame, ki ste danes prisotne tukaj, pa skupina Lačni Franc poganja pesem Naj vam poljub nariše ustnice. Si daleč sama, 3 dni je strašno daleč stran. Jutro me čaka zunaj, zdaj več ne upam sanjat sam. Naj ti poljub nariše ustnice. Naj ti poljub nariše ustnice. Ponosni šipi u nečem prst. Zasmija otkriva strelu, mogoče Zagreb jutri tost. Naj ti poljub nariše ustnice. Naj ti poljub nariše ustnice. Hvala lepa, Bogdan. Dosta mi je više tužnih vijesti kako guši zlo dobrotu. Nemam vremena za nove mržnje. Ja vidim bolje stvari u životu. Boli me za sve elite sveta, za sve što Gospodu smeta. Bol i tuga, suze svijeta, nisam više vaša meta. Ja vraćam sunce u svoj dan. A sunce je na makedonskoj zastavi.